Bondia ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Sentru Konvensaun Dili, hodi kontinua relata ka atualiza ba ita-boot sira liga ho Konferénsia Komunidade Luzu Aziátiku ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili. Ohin hanesan loron daruak husi Konferénsia Komunidade Luzu Aziátiku ne'ebé hetan abertura husi Vise-Primeiru-Ministru un, Señór Kalbuadi, Francisco Kalbuadi Lay. Iha diskursu, Vise-Primeiru-Ministru Kalbuadi Lay konsidera hanesan konferénsia ida-ne'e importante tebes ba Timor-Leste, hanesan reflesaun istória, maibé hatudu mós afirmasaun ba identidade ne'ebé iha lasus forte entre Timor-Leste, povu aziátiku no mós mundu luzófonu. Aleinde ne'e, Vise-Primeiru-Ministru mós konsidera konferénsia APCC ba dahaat ne'ebé hala'o iha Timor-Leste ne'e hanesan mós ponte ligasaun entre kultura no mós diplomátika entre CPLP no ASEAN. Liuliu fó kontinuidade ba ita-nia jerasaun foun atu koñese, prezerva no mantein viva patrimóniu kulturál ne'ebé eziste liuhusi promosaun, respeita no eransa istóriku no sentimentu pertense no unidade ba diversidade. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba Konferénsia Komunidade Luzu Aziátiku ba loron daruak ne'e, ita sei akompaña mós aprezentasaun oioin husi oradór oioin husi nasaun Myanmar no mós Tailándia, liga ho ezisténsia komunidade Luzu Aziátiku iha sira-nia nasaun. Sin, boa tarde ba maluk sira hotu. Ohin, dia 28 de junho, ne'e hanesan loron rua, hahú horisehik, ohin até aban, hala'o hela Konferénsia Luzu Aziátiku nian, APCC, iha Timor-Leste. Iha maluk barak mak mai, hanesan istória mak ita hatene, hahú husi Índia, Sri Lanka, Tailándia, Myanmar, Malázia, Indonézia, to'o iha Timor, Makau. Ne'ebé horisehik loron tomak diskusaun furak tebetebes, iha peritu oioin mak ko'alia sobre istória, liuliu ba istória ne'ebé mak ligasaun ho Portugal. Hatene hanesan Timor karik Portugal mai hela iha ne'e, ou ita dehan kolónia, tempu kolonializmu, kolónia ne'e, koloniál portugés ne'e iha ne'e kuaze tinan 500. Até 2015 ita selebra primeira vez kuandu portugés sira tau ain iha Timor-Leste, iha Oekusi. I liuhusi asosiasaun ida-ne'e, APCC, ne'ebé maka aban sei halo rezultadu ba deklarasaun APCC nian, ne'ebé ohin halo diskusaun lubuk ida, iha kompostu husi estudante, universidade, sosiedade sivíl, husi peritu, husi rai sira-ne'e, oioin mai ko'alia sobre istória sira-ne'e. Ne'ebé atu hanesan dehan rikusoin ida ne'ebé mak ita iha, liuliu iha área kultura, hanesan heritage ida ne'ebé mak ita tenke konserva, ita tenke kontinua hakiak ho didi'ak ba istória ita-nian, la'ós ba ohin de'it, maibé ba mós ba aban-bainrua ba ita jerasaun foun sira-ne'e hotu. Peritu na'in-rua, ida husi Tailándia, ida fali husi Myanmar, mak ko'alia furak tebetebes, sira ko'alia, aleinde uluk Portugal, ita hatene dehan Portugal iha tinan atus-atus ba liu, sira maka ita bele dehan katak hanesan na'in ida ba tasi. Sira la'o volta mundu, sira bá rai barak, la'ós mai iha Timor de'it, sira liuhusi Myanmar, liuhusi Tailándia. Ita nunka hatene dehan, iha Tailándia mós iha igreja ida naran Santa Cruz. Foin ohin ita haree, peritu ne'e mai ko'alia, profesór ne'e mai ko'alia hato'o ba ita, haree ba furak tebetebes, i ho sinu sira ne'ebé maka antigu tebetebes, ohin mós toka, ita rona liuhusi vídeo, ohin maka hatudu mai ita hotu. Ne'ebé, ida-ne'e mós hanesan ita bele kria amizade liuhusi konferénsia ida-ne'e, amizade ho fiar, ohin loron mundu ida be ita dehan inserteza ne'e, ita bele fó grasa ba Na'i Maromak, tanba ita-nia rai, ita bele halo konferénsia ida-ne'e dame tebetebes, i kria amizade ho rai barbarak, ne'e la'ós dehan entre de'it ba estadu ho estadu, maibé liuliu ba povu ba povu. Ne'ebé konferénsia, loron daruak konferénsia husi komunidade luso-aziátiku ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, ohin ho oradór prinsipál husi nasaun Tailándia, Myanmar, no mós iha meza redonda ne'ebé sei moderadór hosi doutór Benjamin Corte Real, ne'ebé ko'alia mós kona-ba prezensa komunidade luso-aziátiku iha sira-nia nasaun. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak aban hanesan loron ikus husi konferénsia komunidade luso-aziátiku iha Sentru Konvensaun Dili. Aban sei abertura husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, depois kontinua kedas ho sesaun, terseira sesaun, no ikus, depois de ida-ne'e sei hasai deklarasaun Dili hodi forma asosiasaun ida hodi akumula komunidade luso-aziátiku ne'ebé daudaun ne'e espalla iha nasaun aziátiku. Depois de ida-ne'e, aban sei iha mós aprezentasaun kultura husi nasaun ka komunidade luso-aziátiku ne'ebé reprezenta husi nasaun Índia, Myanmar, Tailándia, Malaka, Indonézia, no mós sira seluk tan iha Sentru Konvensaun Dili. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.